Il prin predi Simon, fi di Onie, inte sô vite al à comedade la cjase. Intai siei dîs al à rinfuarçât il templi. Lui al à metudis lis fondis pal curtîl adalt, il grant muraion di cente dal templi. Tai siei dîs e je stade sgjavade la vascje des aghis, une buse grande tant che il mâr. Lui al pensave al so popul, par no che al colàs, a lis fortificazions de citât in câs che e fos sidiade. Al jere une vore splendit cuant che al tornave dal santuari, cuant che al saltave fûr de cjase dal vêl. Al jere tant che la stele de buinore framieç dai nûi, tant che la lune plene tai dîs de fieste, tant che il soreli che al lûs sul templi dal Altissim, tant che l'arc in cîl che al lûs framieç dal sflandôr dai nûi, tant che un garoful flurît te stagjon des vendemis, tant che il gji cressût là che spissule l'aghe, tant che il sfiol dal Liban tai dîs dal Istât. In chê volte al pareve fûc e incens intal turibul, tant che un vâs di aur rût furnît di ogni sorte di pieris di valôr, tant che ramaçs di ulîf cjamâts di pomis e tant che un ciprès che al va sù impilât viers dai nûi. Cuant che lui si meteve intor i paraments pressiôs, al jere riviestût di sflandôr perfet. Cuant che al leve sù dongje dal altâr sant, al jemplave di glorie dut il santuari. Cuant che al cjapave lis purizions des mans dai predis, biel che al stave daprûf dal fogolâr dal altâr, ator di lui si intropavin une corone di fradis, tant che butui di cedris dal Liban, e lu cerclavin come che a fossin çocs di palmis. Alore ducj i fîs di Aron tal lôr sflandôr, tignint l'ufierte dal Signôr intes lôr mans, a stavin denant di dute l'assemblee di Israel. Par colmâ la ufierte sore dal altâr e par fâ plui biele la ufierte dal Altissim che al po dut, lui al slungjave la sô man sul cjaliç des libagjons, al ufrive libagjons cul sanc de uve, strucjantlu dapît dal altâr, tant che odôr che i plâs al Altissim, Re di dut. In chel moment a tacavin a berlâ i fîs di Aron, a sunavin cu lis lôr trombis di metal batût, fasint sintî une grande vôs, tant che memorie denant dal Altissim. Tun lamp, il popul dut compat si butave cu la muse par tiere, par adorâ il so Signôr, Diu, l'Altissim che al po dut. Alore il coro al dave sù il so cjant, un aiar dolç miscliçât cul sunôr fuart. Biel che il popul al preave il Signôr, l'Altissim, domandant il so bon cûr, fin che nol finive il servizi dal Signôr e che no si rivave insom di dute la funzion. Alore lui, dismontant, al alçave lis sôs mans sun dute l'assemblee dai fîs di Israel, par dâ cui siei lavris la benedizion dal Signôr, stant che dome lui al podeve dî il so non. Il popul si butave di gnûf par tiere in adorazion, par cjapâ la benedizion dal Altissim. Benedît cumò il Diu di dut il mont, che pardut al fâs robononis, che al fâs cressi i nestris dîs fin dal grim de mari, e che al agjìs cun nô seont il so bon cûr. Che nus dedi la gjonde dal cûr, e che i dedi pâs a Israel, cumò e simpri. Che al confermi cun nô il so bon cûr, par dânus la sô redenzie tai nestris dîs. Dôs gjernassiis no po concepî la mê anime, e la tierce no je nancje une gjernassie. La int de mont di Seir e de Filistee e il popul cence sintiment che al vîf in Sichem. Insegnaments pe sapience e pe sience al à strucât in chest libri Jesù, fi di Sirac, fi di Eleazar, di Gjerusalem, che al à strucjade culì la savietât dal so cûr. Furtunât chel che si impegnarà dapruf di chestis robis, metintlis tal so cûr al deventarà savi. Se al metarà in vore chestis robis, al sarà fuart in dut, parcè che il so troi al è il timôr dal Signôr.